Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Harlongbi Velongbi College along Chief Minister Institutional Plantation Program kepaman pon. Paipai niphai 12 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Harlongbi Velongbi College along Chief Minister Institutional Plantation Program kepaman pon. Labangso Chief Minister Institutional Plantation Program kepaman pon along alohi aman pen kachetongdun lake Deithor High School Principal Nilmol Saikia, Deithor VDP President Anderson Singnar, Deithor Harlongbi Velongbi College Principal Junali Ronghangpi, lapen Deithor Harlongbi Velongbi staff atum anta chetongdun. Lapen ke thengpi arong e-e aphrang aphrang kosonsi thengpi arong ke-e nangji ma pu Mensing Terang pen penang an chethan chimun pon pedo. Bangso aphi student atum aphan thengpi arong pa-e pon, inut pen rong ni si pa-e pon. Deithor High School Principal Nilmol Saikia sitame thengpi arong ke-e pon lapen lapu Deithor Harlongbi Velongbi College Principal Junali Ronghangpi pen pherangke athengno kachethandun ke nelitum staff quarter nangpi ason e mesenji athema staff atum heloving heloving pen ta do. Lasi quarter abang ke prapjin pen nangpi ason e mesenji puta ningje pon. Non ke quarter kave pen ajok kedo kethak sitame kasiksak thetan khangjanglo pusi Principal pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan choningridun. Lapen ke college gate ke non abang ke akimi si nangpipon pusi local EM ningjeponlo puta Principal Junali Ronghangpi pen thanponthu. Lapen ke office kenangji ason amung an ke local EM Richard Tokbi aphan pinpura lota pipajir damlonglo puta Principal Junali Ronghangpi pen thanponthu. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. To, Bumti college ta kenang ke do. Athema dak nelitum college along problem kethe nei, abang ke classroom problem. Classroom. Jeng nelitum dak higher secondary ta do, TDC ta do. Non ta student enrollment dopik, HS first year atum lok si non 120, non admission kuri bom lang. Amatsi hall along kachijang je, section le bahak nang ta classroom ave. Si classroom problem abang thepik pusi, Karbi Anglong Autonomous Council neli choningrilo, ye separate building abang ke non un te prapjin pen nang sanction asonte mesen ni, athema nelitum dak student enrollment TDC sitame, higher secondary sitame classroom abang durepik, pen nelitum kaprek kaprek TDC along sitame a section a subject pen kehum abang, prekjam prekjam do pusi classroom ke arrange nang ta kenangsot. Lapusi nelitum classroom lapen separate educational building kali pulote non lake dobom a first floor abang nangpatangpi pu asonte mesenji. Lapen ako nelitum staff quarter sitame ave, athema ke-ongdung a staff abang ke dak locality pen longledet amatsi kahilu kahilu pen sitame staff atum vanglo, alangtum kedo kethak aphan quarter siksakpik. Non ta isivet hostel, girl hostel ni umdo, Kazirong Hangpi girl hostel pu. Ladak laso osomar atum kedo adim si alangtum aphan sitame isivet a-room along si banghini banghini arloso staff atum aphan sitame padolo, pinso atum aphan staff sitame isivet a-quarter along si dak ta banghini bangthom si joklo kedo. Lasi staff quarter abang kenangsotlo, lapen anpar sitame boy hostel, girl hostel abang pi asonte mesenji. Athema ke-ongdung student ke Dalamara side pen, lapen ako Hiriri, lapen heloving heloving pen kevang sitame. Lapen ako isi abang ke lahelo library sita kenangsotlo. Athema osomar atum lahai class endet pen apor free ahut off period ahut sitame library kaporhi damji aphan adim ave, library reading room sitame ave, lasi separate library room sitame, ba separate library building sitame akenangsot. Tangte madam, la ilitum local EM, education EM longdet pen labangso college, Harlongbi Velongbi College along batai anlo nanghumri? To ahok alam nelitum alang education EM longdet pen abang ke apor non hithi ruini bak si dolang. Alangli sitame methang office chamber along kam keklem nangji, lahai kaprek kaprek schedule busy ahut tahai lang, lasi nangkehumri abang ke non pini an abang ke vanglonglelang sitame nelitum governing body meeting do-etlo, lapen hadak chingki chingvai longlo, angton alam anta alangli sitame keklem ponji aphan lamchak abang ke dunlo. Choro lo nang. Jaipong LAMPS along kilik kepado ponji along APHLC asong pen bang 14 abangphu bangphi atum kachedan dunji aphan notification file alo kejokdam. Jaipong LAMPS along non kevangji Paipai niphai 21 arni election mate kilik kepadoponji aphan pura Paipai niphai 12 arni All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC asong penta bang 14 abangphu bangphi atum kilik kachedandunji aphan notification file alo kejokpon. Labangso LAMPS along APHLC asong pen kilik kachedanponji abangphu bangphi atum ke Rensing Timung, Mensing Timung, Joysing Bey, Babu Rongphar, Dhorom Tokbi, Biren Teron, Jonaki Ingtipi, Rupsing Terang, Harsing Tokbi, Khorsing Ingti, Kache Hansepi, Somor Terang, Rupsing Bey lapen Monsing Teron atumsi Paipai niphai 21 arni Jaipong LAMPS kilik along APHLC asong pen chedandunpo lapen alanglitum aning kachethe ateng pulote Jaipong LAMPS along ke APHLC asongsi hai-etlo pusi chipurinti. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Hamren rongsopi Ambinong along tovar kememe pen ajok school a-osomar lapen havar arat atum kedam kevang kachehelat kesung. Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren along irui kecho ahithi pen kahelo kilometer ebeng bak ta avelo Ambinong arong ward lakha pho keparlo nonputa tovar kemesen kave pen ajok haladak kedo arat atum non kacharibom BJP asorkar aphan aning kangsamse chepaklangpon. Kedamtang ningkan pho sitame BJP asorkar nangcharidet pusitame Parivartan Peace and Development pu angthek thangnat ta avelang. Hamren ward lakha pho keparlo Ambinong along labangso atovar lake isi kacheleng atovarpi Chongkup lapen Langmek ang ahavar arat atum hithi borha keso ke-un-e kachehelat kachevan kasiksak nangdobomlang. Lapen ke school a-osomar atum sitame labangso atovar kaheno ajoine pen school ta ahut pen ke mam nangkok titilo. Lapen ke ahut pen ke school sitame apor ateng pen phodundedet titilo puta Chiso Terangpi pen pherangke angno nangchethandun. Pinpur dam me West Karbi Anglong ahempi ke Hamren lo mate Dongka lo, lasi ha Diphu Dongka det develop chot ke chokche Hamren arat atum akesung ta nangchelangdun asonte mesenji, lasi haladak havar arat atum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen nangrapvek tha pusi pherangke athengno nangpachinidun. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. Inut banghini vet, bang pharo aphan kechi aso aphan sakuri pilo te Karbi atum aphan, banghini bang athom. Hala parok arong si tovar ta bonai dam aret, dak Karbi Anglong ke, la Karbi atum kedo arong ke tovar ta bonainedet. Amatsi nelitum ning duklo. Hajar government ta papedo nang setame tovar nanglangnon, khei aphan nang-ingjinso non. Lahelo netum khei rong aso kar-i. Nanglitum contract akror akror corruption apoisa ke nelitum nangthek un-e setame alar abang ke tovar le nangbonai pinon, nelitum la-an ta ning ingsap. Lasi nelitum ning chethelo, nanglitum labangso abirta pen chinisi ladak Ambinong havar, la ward number 5 along, ladak main road pen pu Chongkup Langmek ang kedam tovar, tovarpi penak. Heme jangre, kebi kethi, jirlo phirlo, keso ke-un-e anta kedam kevangji atovar lo. School ta osomar atum kedam kevang arnivang pu amat aduk dopikpiklo. Nanglitum Karbi akhei aphan chinghon duk pote nang-ingjinso non, chinghon he pulo tangte nangli ingho ephar pen le ningje-ik bom non. Nangchininedetlo nelitum sungbompo. Kopu lo. Nanglitum aphan lapu-an nangpupedet nangli setame pini abang ke ning ekang, ning keduk, ning ke-oi, emek kri mek lang pen anlo. Lasi nelitum kaningje kopine akangtang alam ta do tahai setame nangdiya ponra nanglitum aphan choningrilo. Karbi Anglong kethe ke keding keya atum mesen pen tovar nangselam pipon pameji aphansi Ambinong ahavar mate Chongkup Langmek ang ahavar do-an penta nanglitum aphan nangchoningrilo. Kardom. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School along 4th Student Social Freshers kepamanpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Education IC Richard Tokbi chetongdun, anparta Principal Longmirjeng College Bibison Rongpi, Social Worker Khogen Terang, President Nilip Sports Association Vinson Ronghang, Secretary Nilip Sports Association Noah Phangcho, President KCS Zonal Committee Suresh Tisso, Advisor KSA Chokihola Branch Chesongkiri Ingti atum chetongdun. Mei along alohi sarpo Richard Tokbi pen lo kecharli kopu-an akenangsot ma pu alam heihui kecharli a-osomar atum aphan than pajirmipon. Anparta Chokihola Higher Secondary School Principal Doctor Ronjit Ronghang pen lo kecharli ahem along akenangsot heihui sai kepadengponji aphan pinpur alo EM Richard Tokbi arideng pajirpon. Principal Doctor Ronjit Ronghang pen kepachini pon ateng ke lo kecharli aphai ke Chokihola Higher Secondary School along non ong kecharli a-osomar aphai abang ke nangbat bomlo lapen higher secondary angdeng abang ke kedamtang ningkan phli ta kepass percentage ke 100% saidelang. Bonta isi ningduk meme alam abang ke higher secondary kecharli a-osomar aphan classroom ave lapen penang an infrastructure asai keklem pon nangji dolang pusi Principal Doctor Ronjit Ronghang pen pachini pon. Chokihola Higher Secondary along kenangji an asai keklem ponji aphan EM Richard Tokbi pen non kevangji arni ahut budget selam ponsi la kenangji an asai klem ponpo pusi lamchak chipi tekang. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Dambomlo. Samelangso block damji, Howraghat block damji, Bokajan, dopiklang a-block do-an, Rongmongve block pen chenglo, Nilip block. Lasi a-block tin sami itum education officer, secretary si itum do, netum discuss pensi, netum sudden visit si kedam. School langlang pensi itum dam. Lasi haladak pen dam pensi school along a-performance hingno muchot, ha? Quality education along kevan, teachers kekom adim along ason netum selection kuri langsi visit dam. Ante labangso jitu school along penang government school along abangke student atum dopo, teacher abang damledet, lapuson atum aphan ke nangli ahin pen kopilo latum aphan message kipi kangtung abangke? Student atum abang dolo, teachers atum abang avedet, damdedet, dampo do. Hadak SMC a-president do. SMC a-president atum chingki chingvai nangji. Alangtum a-committee along hadak resolution hadak do. Halatum pen complain alo netum aphan nangpale non. Anlo tangte netum action ke-enji aphan klem. Seta without any complaint letter majok pen nangpipe, public avepinpe pen ke latum ta High Court damlipo. Kalima kalang. High Court dampo, case nangpipo, lason pen council pen itum chedandun nangpo along. Lasi hala alangtum sami damde pu a-proof abang itum council aphan nangpi thekde pu kaningje chot pen karjulong chot pu alam abangke itum action klem pon nodak titi. En pon nodak. Lasi kevangji arni abangke ne request lo, jongsi ahok do, lason pen itum aphan SMC pen itum aphan resolution halaso abang enra a-committee pen itum aphan a-complain alo nangpinon itum nan pen bori pon. Sir, will you please say in English regarding your visit to Cholo, No, sir, for prime time, English prime time. Firstly, thank Doctor Ranjit Ronghang for inviting me to here social meet of Chokihola Higher Secondary School. I congratulate all the first student of 88 student and welcome them into this school at Chokihola Higher Secondary. I came here to encouragement, motivation speech I have been given to them. First of all, that your priority is to studies. So give your time to study. And my awareness to the parents, my appeal to them, that please encourage your children to go for more further studies. Because as per survey, we have got most of the school dropouts in Karbi Anglong is class 9 and class 10 student. Because of one thing, one reason is the child marriage. And we have to give this awareness along with the media team for this awareness program. Okay, sir. Then, Thank you. After taking over education EM at Karbi Anglong Autonomous Council, you have been visiting one place from the other, and many people in Karbi Anglong appreciate the visit that you have been made. So, is there any other step that in future will be taken regarding education in Karbi Anglong? See, I firstly thank Doctor Tuliram Ronghang, Yes, sir. CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, for having faith on me, Yes. for giving opportunity to serve as a education EM under his leadership, okay, to be his colleague. And for reformation, that is firstly important. And we have got a Mission 25. Okay. Yeah. That to bring out, as, to change the education system for reformation, so that HSLC result will come out with a good constructive result. And 25 or 26 of Vision Mission.